Nyob zoo ne cov phooj ywg ne. Hais lus nyob zoo rau lawv mas. No ces yog yawg tus YouTube na, yawg rov qab los siv yawg tus YouTube lawm, yav tas los ces yawg tsis txawj siv, yawg kuj tsis paub siv no ces wb muab kho rov qab tau rau yawg ces tau rau peb tus pheb ib hnub nplhaib muam na yom. Ces tsoom phooj ywg thov nej pab tam nws tus YouTube Vam Muas na, nej ntaus tias Vam Muas no ces yuav tau, yuav tawm nws tus YouTube na. Es qhia peb tsoom phooj ywg paub tias tam sim no nws tus YouTube ces tam sim no peb teeb tau zoo rau nws na ces tam sim no ces peb yuav rov qab siv tus YouTube no mus rau nws, yav tas los teeb tau tab sis sawv daws tsis paub na yom. Ces koj hais kom lawv pab tiv teeb koj tus YouTube seb. Nej pab teeb kuv tus YouTube rau kuv tso. Tsis yog teeb os. Es cov phooj ywg thov nej pab tiv teeb kuv tus YouTube rau kuv no. Hais. Cov phooj ywg na, nej pab tiv teeb kuv tus YouTube rau kuv na. Sau npe Vam Muas no na. Nej sau tias Vam Muas na, pab tiv teeb rau Vam Muas ces tawm plaws xwb no. Yav tas los ces ua rau kuv tus rau Maiv tus ntau xwb ces tam sim no ces yav tom ntej no peb ua mus ces peb yuav ua rau Vam tus na. Peb yuav ua tas haj rau Vam tus rau qhov tias Vam, ib nws txawj ua nees, ob ces nws yog tus loos peev, ces yog tias ua rau peb cov tas lawm no ces yog tsis rau nws cov ces ntshe yuav tsis zoo rau qhov tam sim no peb kho ib tug YouTube zoo rau nws lawm. Ces tam sim no ces nws muaj nws ib tug YouTube tas haj na, lwm hnub laib nyiaj ces nws laib nws thiab. Ho tsis laib ces peb sawv daws tsis laib na. Ces thov nej pab tiv teeb rau nws na, yav tas los ces tso peb cov, tso Noob Yaj Channel, tso rau Maiv Muas, lwm lwm tus cov thiab, tiam sis nim no ces tso rau nws tus na, nws muaj nws ib tug na. Thov nej pab tiv teeb rau nws tus YouTube npe hu tias Vam Muas yom. Muaj lus siab ua tsaug rau nej sawv daws li ntawd na. Qhov twg tsis yog thov sawv daws zam lub txim na.